Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. Лео є тюєтарпунтекзамен дім бюро етекует ліври до нот. Il se sentait très fatigué. Son cerveau ne voulait plus travailler. Il baillait beaucoup. J'ai besoin d'énergie, pensa-t-il. Il imaginait un grand paquet de bonbons. Mais il savait que ce n'était pas une bonne idée. Les bonbons donnent de l'énergie rapide puis un coup de barre. Soudain, son téléphone vibra. C'était sa grand-mère Simone. Elle lui envoyait toujours des messages au bon moment. Alors, mon Léo, tu travailles dur Écrivait-elle. Oui, mais je suis épuisée, répondit Léo. Mange quelque chose de sain, conseilla sa grand-mère. Les fruits sont parfaits pour l'énergie. Un peu de yaourt nature aussi. Et n'oublie pas les noix ou les amandes. Léo sourit. Sa grand-mère avait toujours les meilleures solutions. Il se leva et alla à la cuisine. Le frigo était plein de bonnes choses. Il trouva une pomme rouge brillante. Il prit aussi une banane jaune. Sur l'étagère, il y avait un pot de yaourt grec. Puis, il vit un sachet d'amandes. Il revint à son bureau avec son trésor. Il coupa la pomme en quartier. Il éplucha la banane. Il mélangea le yaourt avec quelques amandes. C'était un petit festin sain. Il commença par la pomme croquante. Ensuite, la banane douce lui donna un coup de fouet. Le yaourt et les amandes lui apportèrent une énergie durable. Il sentit son esprit s'éclaircir. La fatigue s'éloignait lentement. Il pouvait se concentrer à nouveau. Ses notes semblaient plus claires. Il travailla encore deux heures sans problème. Il avait trouvé la recette du succès. Les bonbons n'étaient qu'un lointain souvenir. Il envoya un message à sa grand-mère. Merci, grand-mère. Tu es génial. Elle répondit avec un émoji sourire. Grâce à elle, Léo était prêt pour son examen. Léo étudiait tard pour son grand examen d'histoire. Son, son, son bureau était couvert de livres et de notes. Його стіл був завалений книгами та нотатками. Il se très fatigué. Він почувався дуже втомленим. Son cerveau ne voulait plus travailler. Його мозок більше не хотів працювати? Il beaucoup. Він багато позіхав. besoin d'énergie, pensa-t-il. Мені потрібна енергія, подумав він. Il imaginait un grand paquet de bonbons. Mais il savait que ce n'était pas une bonne idée. Les bonbons donnent de l'énergie rapide, puis un coup de barre. Soudain, son téléphone vibra.

Oui, mais je suis épuisé, répondit Léo. Tak, ale ja voisna geni, vidpoviv Léo. Mange quelque chose de sain, conseilla sa grand-mère. Zijis chois d'orove, poradele yoho baboussia. Les fruits sont parfaits pour l'énergie. Fructi ni l'énergie. Un peu de yaourt nature aussi. Трохи натурального йогурту також. Et pas les noix ou les І не забудь про горіхи або мигдаль. Лео сурі. Лео посміхнувся. Sa avait toujours les meilleures solutions. Його бабуся завжди мала найкращі рішення. Il se leva et alla à la cuisine. Він встав і пішов на кухню. Le frigo était plein de bonnes choses. Холодильник був повний добрих речей. Il trouva une pomme rouge brillante. Він знайшов блискуче червоне яблуко. Il prit aussi une banane jaune. Він також взяв жовтий банан. Sur l'étagère, il y avait un pot de yaourt grec. На полиці був горщик грецького йогурту. Пі. Потім він побачив пакетик мигдалю. Il à son, bureau avec son trésor. Він повернувся до свого столу зі своїм скарбом. Il coupa la pomme en лапонка. Він порізав яблуко на четвертинки. Il la banane. Il mélangea le yaourt avec quelques amandes. C'était un petit festin sain. par la pomme croquante. Il commença par la pomme croquante. Ensuite, la banane douce lui donna un coup de fouet. Потім солодкий банан дав йому поштовх. Le yaourt et les lui une énergie durable. Йогурт та мигдаль принесли йому тривалу енергію. Il son esprit Він відчув, як його розум прояснюється. La fatigue lentement. Втома повільно відступала. Il pouvait se concentrer à nouveau. Він знову міг зосередитися. claires. Його нотатки здавалися чіткішими. Il encore deux heures sans problème. Він працював ще дві години без проблем. Il avait trouvé la recette du succès. Він знайшов рецепт успіху. Les bonbons n'étaient qu'un lointain souvenir. Цукерки були лише далеким спогадом. Il un message à sa grand-mère. Він надіслав повідомлення своїй бабусі. Merci, grand-mère. Дякую, бабусю. Tu es genial. Ти чудова. Elle répondit avec un émoji sourire. Grâce à elle, Lé... jí, Léo do... Léo étudiait tard pour son grand examen d'histoire. Son bureau était couvert de livres et de notes. Il se sentait très fatigué. Son cerveau ne voulait plus travailler. Il bâillait beaucoup. J'ai besoin d'énergie, pensa-t-il. Il imaginait un grand paquet de bonbons. Mais il savait que ce n'était pas une bonne idée. Les bonbons donnent de l'énergie rapide, puis un coup de barre. Soudain, son téléphone vibra. C'était sa grand-mère Simone. Elle lui envoyait toujours des messages au bon moment. Alors, mon Léo, tu travailles dur Écrivait-elle. Oui, mais je suis épuisée, répondit Léo. Mange quelque chose de sain conseilla sa grand-mère Les fruits sont parfaits pour l'énergie Un peu de yaourt nature aussi Et n'oublie pas les noix ou les amandes Léo sourit Sa grand-mère avait toujours les meilleures solutions Il se leva et alla à la cuisine. Le frigo était plein de bonnes choses. Il trouva une pomme rouge brillante. Il prit aussi une banane jaune. Sur l'étagère, il y avait un pot de yaourt grec. Puis, il vit un sachet d'amandes. Il revint à son bureau avec son trésor. Il coupa la pomme en quartier. Il éplucha la banane. Il mélangea le yaourt avec quelques amandes. C'était un petit festin sain. Il commença par la pomme croquante. Ensuite, la banane douce lui donna un coup de fouet. Le yaourt et les amandes lui apportèrent une énergie durable. Il sentit son esprit s'éclaircir. La fatigue s'éloignait lentement. Il pouvait se concentrer à nouveau. Ses notes semblaient plus claires. Il travailla encore deux heures sans problème. Il avait trouvé la recette du succès. Les bonbons n'étaient qu'un lointain souvenir. Il envoya un message à sa grand-mère. Merci, grand-mère. Tu es génial. Elle répondit avec un émoji sourire. Grâce à elle, Était prêt pour son examen. Дякуємо за прослуховування. Ще більше аудіотекстів різних рівнів ви знайдете на нашому каналі.